Tere, head inimesed! Üle pika aja oleme jälle Villeri juures ja seda sellel põhjusel, et sinu kiirendushooaeg on minu jaoks märkamatult läbi saanud ja suured teod, millest me siin kevadel enne hooaja algust rääkisime, on siis ühel või teisel moel saanud vormistatud. Et hakkamegi sealtpealt pihta, millega see hooaeg pihta hakkas ja mis siis tegusid tehtud sai. Aga kõik, millest me rääkisime, mida me lubasime, sai peaaegu tehtud. Ma ei teagi, kus alustada. Ma arvan, et alustame sellest, et me läksime juuni lõpus Alastarosse. Ja ennem Euroopa meistrivõistlusi, siis Nitro Nationali oli üks võistlus veel, kus sai siis natukene autot testida ja uusi turboid ja kõike muud sai siis nagu testida ja äälestada. Aga see võistlus muidugi kõige paremini läinud, sellepärast, et alguses sadas natuke vihma ja siis selgus, et meil olid liiga suured turbad valitud autole. Ja mis sa muud teed? Meil oli ennem siis järgmist võistlust paar päeva aega põhimõtteliselt ja sai Soomes kiiresti sõbra ja konkurendiga Risto Virdala käes sai siis uued turbad tehtud, nii et täitsa custom tükid, täiesti konkreetselt sellele autole valitud, et toodaks rohkem, aga samas ärkamise või ütleme siis puulialas ei kaotaks. Ja need sai siis muidugi ennem Nitro võistlus siis külge pandud. No ja siis muidugi üks päev läks nagu korralikult või isegi kaks läks nende paika häälestamiseks. Ja siis hakkasid tulema tulemused, nii et ei olnud üldse paha. 76,7 sekundit ja võitsime selle võistlusega kokkuvõttes ära. Nii et läksid ja jõrbutsid kohe kallid soomlased ära. Ja tuletasime neile meelde, et me oleme olemas. Neil oli küll eelmine nädalavahetus oli neil seal rõõmus meel, et nad tulid ja ei teinud, eks ju. Aga see ei olnudki meil eesmärk. Kui sa testid, siis autot puruks ei tehta, vaid tasa ja targu minnakse sinna eesmärgil lähemale. Ja põhimõtteliselt lõpus oli finaalis ikkagi rootslane ja eestlane. Ja arva ära, kellele pöialt hoiti. Neil on see jäähoki teema nii karm, et eestlane oli ikka päris vip seal. Mis siis edasi? Tegid veel Soomes tegusid või ütsidki juba suuna Rootsi peale? Jaa, me tulime sealt ära ja meil oli juba varem, mitu kuud varem oli juba plaanitud, et kui teha selle autoga üldse 2015 mõni võistus, siis teha ikka väga korralik suur Euroopa meistrivõistluse raames mõni etapp kaasa. Ja järgmine oligi augustis juba Tirpis Rootsis. Euroopa parema raja peal. See on uus kompleks, väga ilus. Rahvast oli palju. Laupäevasel päeval käis 37 000 inimest. Ja seda oli tunda. See oli nagu õlle summeril. Ei saa vahepeal WC-segi minna. Põhimõtteliselt väga suur tunglemine. Samas oli 330 tiimi sõitmas. Ja tiimi liikmed üksi platsi peal oli mingi 1500 äkki. Ja see oli selles mõttes natuke halb, et sõita saad siis vähem. Sul ei ole sellised ajasõite ja testisõite võimalik teha. Põhimõtteliselt kohe hakkab paugutamine. Ja ega see võistlus ei alganud meile üldse hästi. Esimesel päeval purunes meil vasak turbo kohe. Ja aru algul ei saanud, milles see võib olla tingitud. Võtsime turbo lahti ja selgus, et võlli pikilõtku saale või ütleme siis puks oli pooleks. Aga see ilmselt oli juba algusest peale ja nüüd ta andis järele. Ja meie kogu see võistus oli nagu ohus, et kas üldse midagi teha saab see. Ja jään poolelisest, et algselt Rootsi peaks olema selline Holseti müüja maa, kus on Volvod ja Holsetid iga nurga peal, aga tuli välja, et seal kandis peale Precision Turbo midagi ei leidnud ja rääkimata mingit osadest. No kas sa läksid sinna ju eriti suurte ja võimaste plaanidega? No meil oli juba esimene sõit plaanis teha samade seadetega, nagu me Soomes lõpetasime, et teeme kohe 6-7 ja sealt hakkame edasi lihvima, kuni saab Euroopa rekord tehtud, mis oli plaanis. Aga kui esimene päev tuli selline takistus, ootamatu ka, et kõige uuemate osade pealt ka veel, et mida ei osanud oodata, siis ega me alla ei annud. Me ütleme niimoodi, et võtsime siis kohaliku kuldse pärsi lahti
ja öösel Raigo leidis seal mingi venna, kes oli just paar päeva tagasi pannud oma vana rekka, Volvo rekka turbo müüki. Ja see päädis sellega, et kohalik mees aitas meil selle turboselt 80 kilometri kauguselt ära tuua. See maksis 1500 Rootsi krooni äkki või, kuskil bensujaamas saadi kokku ja läks mingi kasti õlut ja mehele sinna kompensatsiooniks ja vähe bensu ja oligi tehtud. Nii et sealt seest me saime siis ööse kell 2 vajaliku puksi ja hommikul olime startis. Nii et esimene start oli kohe 6-9 ja teine start oli juba 6-6 ja oligi võistlus läbina. Mida rootslased arvasid sinu seal olekust ja teie suurtest plaanidest? Meid võeti tegelikult väga hästi vastu. Kogu see korraldustiim, meeskonnad, kõik olid väga õnnelikud, et eestlased üldse esimest korda sinna läksid. Ja Eesti lipp oli üleval tornis ja väga lahe oli, aga loomulikult sinnamaani, kui sa oled neist aeglasem, ongi kõik lahe ja sa oled kõige kõvem mees ja suur sõber, eks ju. Aga nii kui sa neist kiiremini hakkad sõitma ja veel hakkad sõitma Euroopa rekordi piiri peale, siis ilmselt ma arvan, et tulid konkurentidelt mõned kaebused, sest et auto võeti kohe boksi, kaaluti, mõõdeti, kontrolliti, vaadati mootorit. Kaebuseks oli, et mootor kubatuuri vasta sellele, mis oli algselt kirjas. Siis kasutatakse ülelaadimist ja ma ei tea, mis ühesõnaga igasugu edasi otsiti, aga reaalselt alust ei olnud ja õnneks meie tulemust ei tühistatud ja öeldi, et kõik on korras ja tulge jälle. Nii et lõptulemusele võib öelda, et ette antud eesmärgid said saavutatud? Ei saanud sellepärast, et kuna meil sõite ei väheks, Rootsi võit ei olnudki eesmärk, sest me sõitsime sellises klassis competition eliminaator, kus ei ole ma kunagi isegi sõitnud ja seal võita on vaja natukene harjutada ja mõelda, kelle vastu, kuidas ja millel kaas maha lasta. Ja see on ütleme selline kõrgem pilotaasiga bracketi klass, kus mängib rolli autokubatuur ja tema kaal ja sellest sõltub sinu indeks ja igasugus muud hädad. Ja see ei olnudki eesmärk. Eesmärk oli teha Euroopa rekord. See Euroopa rekord oli 2012 aasta alates olnud siis 6-6-3-3 alla 8-silindrilise autoga. Ja meie start või meie aeg, mis me seal siis saavutasime, oli 6-6-3-5. Tähendab 2000-iku ei puudu. Eelmise rekordi omanik siis õnnitles mid muidugi läbi sotsiaalmeedia. Aga selles mõttes, et väikene muie oli ka mehel näol, et näed ei õnnestanud. Aga meil oli lõppkiirus suurem, see tähendab seda, et potentsiaali on. See ei olnud kõige ideaalsem start ka muidugi, nii et tajerseik ehk rehvivärin oli esimesed 100 meetrit nii kõva, et ma ise tegelikult starti väga ei näinudki, et kuhu poole see auto liigub. Aga siis suutsin pea tõmmata puuri küllest lahti ja pilt tuli tagasi, et olin õigele suunal teel. Sõitsid õigele poole? Jah. Noh, autot nüüd päris ära ei lõhkud. Mis seda nüüd talvel ees ootab? Võtate jälle pulkadeks ehitate täiesti uued mootorid kõik asjad või lähed ka kevadel nii, et lükkate tolmu maha ja ikkagi seda Euroopa rekordit enda nimele kirjutama. See on esimene kord, kui me otsustasime, et me ei muuda midagi, sest et kuna meie klassi, SPS klassis on turvaindeks 6,6 sekundit, siis ta on täiesti ideaalne auto seal sõitma. Tavaliselt SPS klassis sõidakse 6,9 kuni 6,8, noh vahest ka 6,7 ja meie auto suudab sõita ilmselt ka alla 6,6. Et reaalselt selle komboga ma usun, et heal päeval see 6-4 on võimalik, aga see pole oluline. Klassi indeks on 6-6, seda tuleb sõita ja nüüd ega me muud talvel ei tee, me võtame lahti. Oolduse mõttes peame kõik üle vaatama, see on selge. Pisidetailid tuleb vahetada igakord peale hooaega ja konserveerime ta ära. Et sellel aastal on tegelikult veel autot võimalik näha, et me ei hoia teda ainult siin ja omale, vaid viime ta siis nädalavahetusel Tartu autonäitusele ja paneme kõigile üles vaatamiseks. Ossime ühe pagulasega sisse ja panime ta riidesse ja näeb välja nagu mina ja kõik saavad vaadata. Autogrammi küsida. Kõik saavad autogrammi küsida ja ma ei tea, kas ta vastab, aga
ilusti küsib, ma arvan, saab. Jaha. Räägime natukene Eesti asjadest ka. Sina oled nüüd esimest aastat olnud kiirenduse alakomitee juht. On ju, et kuidas see Eesti asi siin läinud on siis vahepeal? No, me pole saanud palju teha sellepärast, et me võtsime ilis kevadel selle asja üle. Meeskond on motiveeritud ja ütleme hindu täis ja tundub, et neid, ütleme, töövilju näeb juba järgmine aasta, et kõige tähtsam ja minu jaoks kõige olulisem, ütleme, suund on saada lõpuks Eestisse õige rada. Mm-hmm. Ja sealt edasi, ma arvan, hakkab juhtuma imesed juba, et kui sul rada on olemas, siis ei ole sul enam piire, mida meil täna on. Meil on sõitjad palju, meil on fänne palju, aga nad on sunnitud sõitma Eestist väljapool, et see on nagu kahju. Aga ma arvan, et või ma luban, et meil saab see rada olema ja täna hetkel on juba sammud selle poole tehtud ja mitte lihtsalt sammud, vaid ka edusammud. Noh, Estonian Airiga pidi nii kui nii natuke paasti olema, nii et sealt peaks paar rada varsti jääma. Sealt jääb päris lai ja korralik aluspõhi jääb alles, nii et ja kusjuures ta meie, ütleme siis, firmamajale nii lähedal ka, et oleks väga, väga lahe ja tihti saaks käia, jah? Selge pilt, aga tõmbame siit joone alla ja kes tahab, siis tuleb, räägib sinuga edasi juba nädalavahetusel Tartus. Ja teiega räägime edasi siis, kui meil jälle midagi rääkida on. Tšau! Tšau!